Merci, Här President. Virun 3 Méint huet eis Kolleegin, déi honorabel Madame Nathalie Morgenthaler, d'Positioun vun eiser Fraktioun zu dëser Ännerung vun eiser Constitutioun virgedroen. Si kann aus gesondheetleche Grënn de Mëtten leider net bei eis sinn. Un eiser Positioun huet an deenen 3 Méint och näischt geännert. D'Membere vun eiser Fraktioun decidéiere wéi ëmmer hei no hirem Gewëssen an no hirer Iwwerzeegung. Eis ass wichteg, dat kloer ass a kloer eriwwer kënnt, Duerch dës Verfassungsännerung ännert näischt un eiser Legislatioun iwwert den Avortement. Den Här Rapporter huet dat jo och nach eng Kéier hei just virdrun ënnerstrach. Wichteg ass fir eis, dat d'Fräiheet vun de Frae gestäerkt gëtt. Dat droe mer mat. A wichteg ass fir eis och, dat den Avortement net banaliséiert gëtt. Un dëser Positioun huet an 3 Méint näischt geännert. An ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.